السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadirin wal hadirat, tomatoa malebbiki, makkotoparo silessureng malebbiki, yang insya Allah sama-sama dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka to macca fura makkeda, "Hati-hati memilih hati. Jangan sampai salah hati. Nanti kamu sakit hati, lama-lama patah hati, dan pada akhirnya akan mati, bunuh diri." Aga bettuanna iyewe adae, Pak Ibu? Makkedaki, yakko ati melo dibicara, de nawedding dicafa-cafa. Kalau kita berbicara persoalan hati atau persoalan perasaan. Engka istilahna kallolo de makkokkoe, Bu, makkeda bunga mekar. Kira-kira ibu-ibu pernah dengar? Dissengga, Ibu, aga istilahna bunga mekar? Tidak. Mau kita tahu? Mau? Magi nama dodong. Jamaah. Oh, jamaah. Kurang semangat sedding. Cakkarudu jamaah. Ya, cakkarudu to. Aga bettuanna ro, Bu, Pak, bunga mekar? Yakko meloki missengi, yala contoh, Pak, Ibu, yewe kampota. Engka 20 anak dara macantik. Contoh, contoh. Tapi nulle lebih mega faro naro. 20. Lebih banyak daripada itu, Bu? Ya. Berarti mega metto anak darana ye Kampung Baru. Ya. Biasana ko maccarama ka, Pak, Ibu, biasa sementara cili-cili matoi, tapi de gaga wita. Iya. Ibu-ibu maneng meni. Sibawa nenek-nenek. Tapi ibu-ibunya sibawa nenek-neneknya masih cantik. Ya. Engka 20 anak dara ko Kampung Baru, contoh mi, Pak, Ibu, umpama. Engka ceddi koro alena na paling macantik di antara yang 20 itu. Bettuanna ada 19 nacau. Makkedaki biasa, tarola niga kira-kira aseng wedding dinreng. Tarola asenna Natasha Wilona. Engka koro Kampung Baru anak dara ritella Natasha Wilona, iyanaro dijuluki bunga mekar. Bettuanna ada, alena na macantik, alena na mapute, alena na macca, alena na makessing ampena. Jadi, iyaro anak darae, yakko meloki ritella bunga mekar, punnai sifat mappakoro. Makanya, assappaki melliki skincare. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna engka siddi kallolo, Pak, Ibu, jatuh cinta dengan anak dara ini. Niga kira-kira wedding inreng asenna? Atau asekkuna? Tarola yewe siddi de, Pak, Ibu, urane, nasaba yewe urane de, Bu, Pak, aseng-aseng to materiolo. Niga asenna? La Saide. Itu kan biasa La Saide koe. Yakko engka melo addampekka, tenya itu La Saide idi waseng. La Saide iyaro pappabre. Sininna teman-teman lebbiki. Gangkani kallolo do, Ibu Pak, metauwi jala ammangi, engka ammanni maddioloi lamar iwe anak dara cantik e ko Kampong Baru. Gangkana jokkani, Bu Pak, siruntu ambo'na ko bolana. "Assalamualaikum, Fung Haji." "Waalaikumsalam. Aga akkatata na, tamaki jolo tudang." Sifabbicarani, Pak, Ibu, sibawa yero ambo'na Lapo Bunga Mekar, Natasha Wilona, aga akkatata na jokka mai. "Tabe Puang Haji, engka akkatta madecekku." "Aga iyaro na?" "Anu Puang Haji." "Aga na?" "Anu." Masiri-siri toi, Pak, Ibu. Ya, makkada, "Meloki manu?" "Tennia Puang Haji. Engkata anakta wita macantik. Engkanaga anunna, ko degaga engka dui utiwi 100 juta meloka kawing." Yewe lapo kallolo, Bu Pak, nallufai pasenna tomatoa riolota makkeda, "Ajja muadduta ko de muritangke." Biasa ki mangkalinga ro, Pak? Biasa. Biasa ki Bu dengar itu. "Ajja muadduta ko de muritangke." Engka tu istilahna biasa, Ibu, jokka ki mammanu-manu jolo. Bettuanna ada disseng memanni, iyaro makkunraiye disseng memanni makkada itarima memanni jolo nappa jokka malamar mappenre dui. Tetapi alena de. Gangkanna, Bu Pak, iyaro anak dara cantik e nangkalingai adanna iyaro lapo kallolo. Tappa natimpai babanna kamara'na, nainappa makkada, "Ambo, adami tu cowokku." Peddi pa atinna lapo kallolo, Pak, Ibu, lisu nala sandara'na, tetti we matanna. Gangkanna liwe' peddi atinna nasedding, menre'i pella ulunna fabbajanna masemmeng. Aga bettuanna ye, Bu Pak? Yakko ati na mapeddi, yakko mabbicaraki masalah peddi ati, mabbicaraki makkada perasaan, de nawedding dicafa-cafa. Engka to, Ibu Pak, mapeddi ati ko idi, hati-hatiki. Engka si viral, Bu Pak, mahasiswi ditikam sama pacarnya sendiri. Kenapa? Karena sakit hati. Itulah bahayanya, Bu Pak. Iyanaro naseng Nabitta, sikennani adanna makkada, engka siddi ri lalenna watakkalena siddi rupa tau ritella qalb. Uppanna makessing, maccue manengngi sininna makessing. Uppanna maja, maccue maneng iya manenna maja. Itulah yang namanya hati. Sininna tomatoa malebbiki jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seorang ulama, Pak, Ibu, namanya Aba Ishaq atau panggilan dari Imam Hasan Al-Basri. Pura diprotes dengan penduduk orang Basrah. "Wahai Imam Hasan Al-Basri, maittana mello duang, tetapi Puang Allah Ta'ala de natarima farella duangekku. Kami sudah berdoa puluhan tahun, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak menerima doa kami." Dega nangkalinga Puang Allah Ta'ala atau magai? Makkedani Imam Hasan Al-Basri, "Tennya makkada de nangkalinga Puang Allah Ta'ala parello duangemmu. De naditarimawi parello duangemmu sibawa Puang Allah Ta'ala magai? Nasaba matewi atimmu. Doamu tidak diterima, hajatmu tidak diterima. Kenapa? Karena hati kamu mati." Iya makkada, Bu Pak, yakko atinna nasiddi rupa tau bermasalah, maka juga bermasalah hubungan dia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka to pengaruhna terhadap spiritualna siddi de rupa tau. Apa yang menyebabkan, Pak, Ibu, hati kita mati? Yang pertama, makkedawi Imam Hasan Al-Basri, "Araftumullah walam tu'tu haqqah." Muissengi Puang Allah Ta'ala, Tetapi hakna Puang Allah Ta'ala untuk disompa nennia kewajibanmu untuk massompa, de mulaksanakan. Kamu hanya mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi haknya untuk disembah dan kewajibanmu untuk menyembah tidak kamu lakukan. Terkadang, Bu, Pak, disseng makkeda Puang Allah Ta'ala maneng matoro iyewe linoe. Puang Allah Ta'ala maneng matoro anre-kanreta. Allah yang memberikan kita rezeki, Allah yang menyembuhkan, Allah yang mematikan, Allah yang menghidupkan. Tetapi terkadang kita lupa untuk menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, pekkoga carana lo natarima farelo dongemmu, yakko matewi atimmu, naseng Imam Hasan Al-Basri. Magguruki, Bu, Pak, ko taratte'na surah Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na'budu jolo, nappa nasta'in. Iyyaka na'budu, idi'mi usompa Puang. Wa iyyaka nasta'in. Nennia idi tommi wonroi melo dua. Bettuanna ada disompawi jolo Puang Allah Ta'ala, nappaki mellau. De namakkeda Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu. Nasta'in, iyyaka na'budu jolo dipaberes, yako meloki beresi, Bu, Pak, nasta'in, pakessingi jolo na'budutta. Bettuanna ada yako meloki natarima farelo doangetta Puang Allah Ta'ala, meloki de namate atitta, Bu, Pak, padecengi jolo passompata ri Puang Allah Ta'ala, ninappa mellau gaga. Ebaraki, Bu, Pak, makkeda loki mareppe sibawa presidengnge, gubernur e, bupati de, desa de, harus dilaksanakan aga yang mencaji protokolerna, aga yang ke mancaji parentana. Yakko parentana nabawa, Bu, Pak, de dijamaiwi, pekkoga carana loki mareppe? Makkotoni ri Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak. Bagaimana caranya kita bisa dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kalau kita saja jauh kepadanya? Yang kedua, yang menyebabkan hati mati itu, Bu, Pak, qara'tum kitab Allah walam ta'malu bih. Mubacawi akorangnge, muissengi bettuanna, tetapi tuntunan yang ada di dalam Al-Quran de mulaksanakan. Terkadang seperti ini, Pak, Ibu. Jangankan bettuanna aga yang keribaca, terkadang tafsirna disseng, tetapi dissemi bawang, de na dilaksanakan. Tuntunan dipancaji tontonan, tontonan dipancaji tuntunan. Tabale, Ibu, Pak. Seharusnya yang menjadi tuntunan, yang menjadi harus, yang menjadi tuntunan itu, Pak, Ibu, harus kita lakukan. De na ditami bawang. Bali bolata, Pak, Ibu, matinulu massempajang, itu tuntunan itu. Tuntunan. Ya, aja na tontonan dipancaji tuntunan. Anakta makkoke, Bu, Pak, aga nita ko media sosialna. Ya. Goyang-goyang orang di TikTok, iko juga goyang-goyang. Cedde-cedde makkedasi, tor monitor ketua. Kenapa bisa seperti itu, Bu? Karena mencontoh tontonan yang dijadikan tuntunan. Tuntunan hanya dijadikan tontonan. Sininna tomatoa malebbiki, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, penyebab hatinya orang itu mati, Bu, Pak, magai, nasaba wissengi alemu, naseng Imam Hasan Al-Basri, sewa wettu matu nakennako amatengeng. Suatu saat kamu akan mati, suatu saat nyawamu akan dicabut, rohmu akan dicabut, tetapi kamu tidak melakukan sebuah persiapan untuk itu. Idi kue hadere, Bu, Pak, termasuk iya. Sewa wettu matu nacabui malaikat maut nyawata, ruhta dicabut. Engka makkeda kematian itu merupakan akhir dari segalanya. Padahal sitongenna, Bu, Pak, makkedawi anre gurutta pattasawufu e, iyetu rupa tauwe sitongenna de nengka namate. Makkedamiki bawang mate, tetapi hakikatna de namate. Agami pale berpindah tempat dari alam dunia menuju alam barzakh. Terkadang disebut, Pak, makkeda sewa wettu matu kita akan menghadapi kehidupan selanjutnya, tetapi degaga persiapan. Maka dari itu, Bu, Pak, ini yang ketiga yang menjadi hatinya orang itu mati. Kenapa? Dissengi, Bu, Pak, aleta makkada, dipahangi aleta makkada, setiap yang bernyawa itu pasti akan mati, tetapi degaga persiapatta untuk moloi yasengnge amatengeng. Wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi.